Мойныңыздағы ұсақ сызық әжімдері кетір алмай жүрсіз бе? Онда менімен бірге массаж жасаңыз. Мен сізге жолын көрсетемін. Мен жоғалтып алмауыңыз үшін каналыма тіркеліп өтіңіз. Біздің мойнымызға түскен дәл сызықтың үстінен саусағымызбен кожасын ұстап, қысып, қозғап шығамыз. Бір саусақпен істесеңіздер де болады, немесе екі саусақпен, екі қолдарыңызбен істесеңіздер де болады. Дәл үстінен ұстайсыздар, сызық түскеннің дәл үстінен шымшисыздар саусақпен и қозғайсыздар. Шетінен былай айналдырып істесіздер мойындарыңыздың сызығын дәл үстінен. Күніге жасап отырыңыздар, күніне бір рет қана жасасаңыздар жеткілікті. Ұнап жатса видео, достарыңызбен, құрбыларыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған мен Маржан, пайдаларыңызға жарасын. Әрқашан сұлу болайық, жасарып, әдемі болып жүрейік.